кішкентай сыйлықтарды өзімізге бер, үлкен сыйлықтарды сынама, кішкентай сыйлықтар өзіміздікі, үлкен сыйлықтар менікі де қайтала. Нұрсұлтан, кішкентай сыйлықтар кімдікі? Өзіміздікі. Үлкен сыйлықтар. Құдау. Қара. Кішкентай сыйлықтар кімдікі? Құдау. Ей! Кетші. Кім? Фотограф? Қаз милиция шағып, бер жөрек сені бар ма? Масақаның алды былай тұр. Сіздер отырып алыңыздар. Қай жақтың қызы? Алматы. Оқу жұмыс? Жұмыс жасаймын. Не жұмыс істейсің? Детский стоматолог. Қалай? Детский стоматолог. Детский стоматолог? Врач. Врач? Өзің ісіңнен бастап соңғы бірінші. Мына кісі кім болады? Жездем. Енді сөзімді қайтала. Жездем, жездем, жездемсің. Жездем, жездем. Оғай емес, просто қайталай берші. Жездем, жездем, жездемсің. Сіз сұрақ кетті, да, айта бер. Жездем, жездем, жездемсің. Апама талай келгенсің. Апама талай келгенсің. Ауылдың иттері қуғанда жалаң аяқ безгенсің. Сен шегім ағасында не істегенсің оны? Жас, былай істейміз. Ең бірінші құдашаға дым істетпей, жездесі қандай сыйлық береді екенін көрейік. Мына бір 97, 77 сияқты бар ғой қарасаң. Ал да берсе біреу. Нешеуі береді екен, нешеуі береді екен. О, Асқар. Жаман кеу қан жұтшыл болады деп.